Welcome to my channel, Etek Kadai. Kali ko Etek nio pai mancaliak pesona Minangkabau yang ado di Pagaruyuang, sangajo Etek pacapekan karano jaraknyo lumayan jauh. Nah, Etek lah sampai di sampiang balakang Istano Basa Pagaruyuang. Nah, nampak di sanak stand-stand UMKM lah berdiri kokoh di situ sanak. Nah, lai nampak sanak. Nah, iko lah penampakan Istano Basa Pagaruyuang dari sampiang. Etek turun dulu, beko Etek tajatuah, ko malu Etek. Iyo bana sabana rami di stand-stand tu sanak. Eh, ado kudo, kudo kiro e sanak. Nah, Etek beko pasti mancari ka tangah, tapi kini Etek mau ka pasa kuliner, tapi Etek lah kasorean, jadi lah abih tutuik, lah banyak nan ndak ado, urang lah abih pulang, galeh lah abih soal e. Nah, mulai Etek jalan-jalan se lah dulu, mancaliak-caliak nan ado se lah dulu. Lah banyak abih galeh urang sanak. Nah, Etek kali ko lah tibo di tangah-tangah Istano Basa Pagaruyuang. Nah, ko lai nampak sanak ko. Ndak gagah Istano Basa Pagaruyuang awak sanak. Istano kebanggaan urang Minangkabau, khususnyo Tanah Datar ko sanak. Ado a di situ yo, ado acara apo? Oh, ado pergelaran randai. Etek caliak randai calo. Abih tu Etek baru keliling-keliling liak. Tara, Etek lah tibo di tangah-tangah. Di tangah-tangah, ado bika si Mariana di siko sanak, bana lamak bikanyo ko. Ado bika, iko ado ko. Oh, iko ado soto di sampiangnyo, yang di muko ko ado kopi, kopi. Ah, di situ ado sate, Etek nak mancaliak sate ciek lu. Etek pai nak caliak sate ciek lu. Eh, basobok Etek jo uda Etek kiro eh. Ah, ko nyo sanak sate, sate kuah kacang the best. Caliaklah kuahnyo, manitiak aia salero Etek nak makannyo langsuang. Ah, ko lah, ko nampak-nampaknyo ko sanak. Ah, model ko lah situasinyo. Alamak, sobok jadi adiak Etek. Yo bana nyo. Kikik-kikik galak dek nyo, dek saking lah lamo dak suo lah. Etek mau cito-cito lamak jo adiak-adiak Etek tu lah.